Nama saya Asep Sadikin, alamat dari Kampung Babakan, RT 1 RW 2, Kecamatan Lembang. Umur saya 50 tahun ya. Riwayat penyakit saya kadang-kadang batuk, ya, sesak napas gitu. Udah lama saya penyakit ini. Saya sudah berobat ke rumah sakit ya yang ada di Jawa Barat lah, tapi belum ada ini. Saya ketemu dengan biodata dari anak saya ya, udah 3 kali ke sini, alhamdulillah sudah ada perkembangan ya, udah sesaknya juga ya nggak seperti yang sudah lah, nggak ada ini peningkatan ya, kesembuhannya. Habis minum 1 botol, cara minumnya ya diminum aja ya, 1 seloki 1 itu, kadang-kadang dicampur sama teh. Saran buat teman-teman yang sudah sakit ya, Biojana lah yang paling menyembuhkan penyakit ini. Biojana, bismillah, sehat.